Nggomi ke afa ne'e daju kabeu, kau ba dou la Hanta salon orhen ti wa'u. Oe, ba bau ke? Ake Aji e, la Afan ke. Kau ku lao hanta salon orhen, na caru ku maru na. Ndede si ndende maru, bune ku loa eda kai mori. Wara si karawi, wara di kabangku kai mu rawe mu. Pala nahu di ma mbei karawi nggomi ke afa ne. Ne'e ro? Poda ja nuntu ita re. Poda nani, karawi wati maki mu ke. Terima kasih Aji e. Ede si ne'e mada ra Aji. Neo adem nggomi re, mbei ba Aji karawi. Nahu ma lao wa'u, nuntu dua. Aji, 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 ai jan pana lao ni, ba bau ku ita ke mbei kaim la Afan karawi, sedangkan mada ma rajin ke wati mbei ba ita karawi. La Afan ma daju ma mbei ku, aina pili kasi Aji e, ma taji ku mada doho dua ita re. Mbani pu ni ma ne'e si daboe katinta ba nahu, mungkin ra eda ba nggomi re nahu ke daju, pala ra eda ba Aji kai madan de nahu ke rajin, ede mbei kain karawi nahu re. Midi. Midi. Ma kacei ku nahu ma dihi ade boem lengam re. Wati, nahu ke kawara bade nggomi ma daju randa roka re. Ando au da ni nika kai nggomi re bara daju mu, siwe be si ma ca'u di mone ma daju. Rekes kai kukulator da ndadi nika nggomi re, na mbi'a kukulator ka. Lao hanta salon orhen si da wa'u nggomi, padahal nggori hanta salon ka, eda biduan ma joge karuku-ruku loki. Nahu ma mbei mu karawi labo gaji ma na'e. Karawi na ke, moda, maru lalo sampe sakiamat. Aji, Aji, ma mbei karawi ato ma kau made la Afan ku? Karawi ni. Karawi ma caru mbei nahu re. Karawi ke maru sampe sakiamat si doho. Ede ni di ru'u mu.